Cultá goibh a chuirde is mise ONP agus seo ord an Ardán agus an drama bheith a bheasa go miniu ná Bros le Romeo Castellucci a bhí a léir mar chud den Dublin Theatre Festival DTF agus bhí seo a léirú Ardán an scoil sin Belvedere tá Amharclann Harlamh a profisiúnt agus áisne den chéad scothú Lorna Carach. O'Reilly Theatre an tan ar stoilm. Ach ní raibh an úir sin cloiste gom faoin ruiteo rihré fuair Carlam ticket dom agus ní raibh me cibige cinnte cad a bhí an agus léime beag an faoi agus dúirt sé go dógfar daoine an slua sús agus go ligí siad ar gur Paulíní iad agus cinna go gcuirigh an rud a hálaigh iontasart. Agus lech mé sé leis gur sais legan de thurgnamh príosún Stanford a bhean thurgnamh cáil sí cáiliaachta inar tugachráil Paulíní do gaine agus hosí ar a búil an cachas a chéile. Tá daon ára an inisisi deir go méidir nach bhfuil bunús commáir sin leis an rud. Hílas go méidir gur fisrú éigen ar sin a bhí an. Ach landáil isteach san áit hí an Ardán dómh mór agus bhí rud seo bhí leabhalacha ar camera agus machine chuna casa siar san níor agus scuile nó a tafad agus fuam agus spleanc an na solis agus fuam an ord agus cinál dúrd íseal cinálín a géirí chur isteach go céad fíoch nó na céad fí a líana agus an sin rud a lean ná nócha nóméad de rud umarcach ar fad. Níor mór na scéile an thosaigh an rud le fear a tháinig amach is sean alain agus fééis ó mhór bháin Bhí sé leirte go handtapig I danga nárthaigh dá rira nach raibh unanimus a hiiscint fuair níos déananig go Románis a bhí an agus níor bhéin Sir Títre ná rud be mar sin an agus leanseir go fed den áid níos ná caint agus bhí sa dora chud an agus bhí beidir plúr nó gaiineh techt as an glócha agus an sin thosaigh an drama mar becheart agus is tógach is gléasan a cinál gotacha taobh hir bhí lán Paulíní a bhí gléasta in éadaí Paulíní agus bhí crimélíní ortha agus bhí idir siúd cinál na bogad timpeall ar an Ardán I déanamh rudí tharbh a foréiganacha scanrúla, físiúla agus meascathe sa bhísiúlacht bhí íomhána chrístíochta bhí sé an oscar ar ghlacha pictúirí de bhrúdúlacht Paulíní hí an fisiistachas an hí lecht fulla an nuirta acu ar hain hí idir a lasca a chéile agus fuam damananta ord hí idir a scuile gunaí ar a chéile le scuibanna a bhí peanmhar ord ar ire agus thosaigh raibh daoine fágáil tuisc go raibh na híomhána cho foréigeanach sin agus tuisc go raibh sé cho tarannach agus mítheanamhach sin bhí is círe ní aonachán fille extraordinaire bhí ann lom agus dag sí beidir leabhalaach tríd agus dag raibh fá daoine eile agus bhí is ar tí fágáil bhí sé peanmhar ar fá raibh fád an drama bhí na méaracha na clúsa go mar bhí sé chothir sin na gunaí ní is bhrealam fáil amach ar a raibh an drama ag clí le rialacha ó thaobh fuaim nó turann ní bheith cíntas ar an dá meach ag sóir an rialacha sin ach péisce bíon club an ihe a dhéanamh sin an tamar fad ach bhí sé mítheanamhach turannach agus dúrd an dain an ord agus fuaim in aisteacha agus an sin brúdúlacht agus lasca bhí PCA agsúla a drama is a chuig a ráig Harbh fada buinteháin bhí fear nach de Lawrence Stáis agus duine eile a bhuala le smachtaín Paulín agus bhí ar gachéon bhuiile bhí spleanc tarnaí mar bhí sa cairn láfiare agus bhí an rud Harbh alíonanta agus físiúil agus spéisiúil go físiúil ach bhí sé an dachar breanúir bhí sé chobrúdó sin bhí sé dachar breanúir ar an gcuid sin ach an sin a hebh na géadhí de hí an turn cho dámata sin bhí sé peanmhar go fisiciúil breanúir an drama agus raifá pointí bhí an urgent rudí éagsúla bhí beidir níos an céimh duine bhí ar státe ach bhí beidir fiche nó trocha nó beidir níos má beidir gur dathadán ach bhí a lán rudí éagsúla dul ráig sa gan am céanna
agus rudí fuiltecha agus rudí salach a bhí isce ar Ardán nó plór nó fuil nó lasca nó foiipáil peint éireachtaí ag úsáid corpanna le canváise féintáil leis an talamh féintáil témanna a heachtar daoine agus ar gach daoine eolas go raibh titimas ar nó go raibh graimecha ar lín electricus nó daigen se gur chuirtead ar fuil bhréig a chuir chéile gur scríile píléir ar chéile gur raibh rud dia beag láracha agus gur raibh rudí fascistacha bhí Madrí acu ar Ardán ní na Madrí sin bhí na Madrí tafan gan stad agus má rudí mar sin hána na Paulíní den Ardán agus heasta ar meascalín bhí sin spéisiú mar bhí Jesus agam riomh na daoine seo inis agus leir mé reinfáil le daoine agsúla faoin drama seo mar bhí se cho spéisiúil ach an tátal atá bainte go más ar deire ná go raibh sé róthurnach bhí sé róthurnach go bhhéting meas mar ceartaí ina bhir mar derm dag níos má daoine drama sin ná mar dá gach aon drama eile ar mé ag riamh chuir chéile ach ag an am céanna hasráin go daoine ag an deire agus thug buúla bostá níor thugus buúla bostá mar hapla ceapan go raibh ón stúrthórs agus ó híine leat mar siú dí léamh faoi ceapan go raibh bháid chuirsteachar daoine nó beidir gur cuma leis chuirsteachar chuoine ach tá níon fa sin an gná chórála duine níon fa sin sa go náhéil ghlachhí leis mar rud drog féasach agus bhí tá conspóid orthaban leis an drama ach sínum go raibh curchaige an drama cho míomhar nó cho mí hanamhach sin agus planáilte go nasain tíam leis mar rátas alíonanta. Inis bhí daoine rá ó sé dochrete bhí an ísiúlacht agus chuir mé smína fin ruí sin agus fiú ruí a chuig go ag fá bhád cepas gur sin dochrete. Ach do riire cé gur bhaint den híomháin agus an stof chotarnach sin agus ar leh fíisiúil bhí si có dachar breúirthe ach fiú agus sin gur an áibh go minic bhí ladranarm leis an rud mar chuidir a raig chofada le rudí an lascin le an Ardán nó beidir seach na ochrod landse a raig ar fear bhád agus beidir trééis cúlam é rá ok tá pointe déanta go bra tuige mé seo tu an pointe tá gur dhéanamh tá géirí gogurh se seo as na gaine tuis go brúdúlacht gan chuimse as chuimse an tá géirí go mthaigh daine mí compóir agus mohíí mé tá mé líonanta go bara ní hasíam fo an breúir seo a hiile agus an sin ní hamháin gur lein seráid cúig nóid eile ach lein seráid den nóid eile agus háir sé sin go hána vinnic agus bhí denhain puinte a bhád rih níl spéis go breúir seo a ríist agus hiile den rud céine mar sin agus bheith an cé drama go rathas do riire an rudíon go rafa bhí sé sin bhí sé omarcach agus beidir gur rátas má alíne a bhí an ach ceapan go bheith an rátas alíne céine dhéanamh gan é bheith chomí hanamhach go fisiciúil breúir agus éisteach leis agus beidir go neirtaine nachfuil sé sin an ach go fíisiúil bhí sé dochrete hí na híomháin an láidir an sin beidir an gnééis láidir de bhí reint an sofa bhí atáirú an spéisiúil. sé beag an on gata nó cinelín cosú leis na daoine olca i Batman sin an sláis aesthetic a bhí an is Paulíní Verachá a bhreasaí i gceist seachas áit in elevator agus na criméil orthú agus na gléasanna aisteacha a bhí acu bhí sé mar a bheith duine olc is scanán nó a dhéigen an evil léir agus an tólaí olc ach ar an omláin is eispéir is tharbhí mí hanamhach a bhí an agus barlam a bhád mo chud ama tá anna ghearr ar an saoil seo a chahabhar bhealach níos fiúntaí agus siadm gur chur an dramadóir mo chud ama a mó agus go bhéh fiú do mé lehan am a caite ar an sob sin fós bhéin rá churbú am a bhí an. Nis níag na berte Léirmheas ar roiid Léirmheas an aircuid sa sna nuacht an óra gur simón agus go minic fágan daoine fágan golóir an slú agus bíon an chracéan ar bunaige le fíisiúlacht agus brúdúlaach agus rudí conspáideacha. Beidir go rainn go rud ag an eile leis ach tá meid sé mar an ggéana ní is go man ar bhhalam a chud ama a chur mú ar an gcuisisin. Sin é.
Rose le Romeo Castellucci. Beidir seach nígi a chuid saothar sin é má bholaasa. Slán tamlín a chuirde.